Bugün haftanın son günü, aynı zamanda bu yılın son poliklinik günüydü. Bir süredir sizinle birlikte buradan polikliniklerde görülen hastalıkların, şikayetlerin, semptomların ne olduğunu, bunlara nasıl yaklaştığımızı ve bunlara nasıl küçük önlemlerle, küçük yapacağımız değişikliklerle bunlardan nasıl korunabileceğinize dair fikirler vermeye çalışıyorum. Sizinle sohbet havasında bir doktorun poliklinik odasından nasıl gördüğünü, olayları nasıl gördüğünü sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bana gösterdiğiniz ilgiden dolayı sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. 2024 yılında da bu uygulamayı devam ettireceğim. Ayrıca canlı yayınlar yapmak istiyorum bundan sonra. Özellikle bu canlı yayınları YouTube üzerinden büyük bir ihtimalle yapacağım. O yüzden YouTube'da kurmuş olduğum, bu sebepten dolayı kurmuş olduğum kanalıma da üye olursanız sizlerle oradan canlı yayınlarla buluşabileceğiz. Yine güncel sağlık problemlerini, polikliniklerde en çok hangi hastalıkların olduğunu ve sizin en çok merak ettiğiniz sorunların ne olduğunu, bunlara nasıl yaklaşılırsa çözüm üretilebileceğine dair görüşeceğiz. Daha fazlasını mutlaka YouTube'daki kanalımdan izleyebilirsiniz. Evet, ben şimdi biraz da son günlerde, özellikle son birkaç ayımızı alan salgından bahsetmek istiyorum. Bu salgın biliyorsunuz boğaz ağrısı, baş ağrısı, öksürük, eklem kas ağrısı, genel halsizlik, kırgınlık gibi şikayetlerden oluşuyor. Çok hızlı bulaşıyor. Bulaşması çok hızlı. Özellikle okul çevresinden eve, ev içinde de kişiler arasında, aile bireyleri arasında çok hızlı bir şekilde birbirlerine bulaştırıyor insanlar ve geniş toplum kesimlerine bu şekilde yayılıyor. Yılbaşı dolayısıyla yapılacak toplantılarda bunun artma ihtimali de var. Özellikle toplu taşım, kapalı alanlar ve kutlama alanlarında bunun daha yayılma ihtimali var. O yüzden biraz dikkatli olmak lazım. Dikkatli olmak lazım derken eğer bir engeliniz yoksa riskli alanlara girerken maske kullanabilirsiniz. Ya da riskli alandan çıktıktan sonra benim özellikle belirttiğim ev yapımı sirkeli sularla gargara yaparak o bölgedeki virüs yükünü ya da bakteri yükünü azaltarak enfeksiyondan korunabilirsiniz. Ya da enfeksiyon bulaşsa bile daha hafif atlatma ihtimalinizi artırabilirsiniz. O yüzden bu önemli. Özellikle sirkeye karşı özel bir hassasiyetiniz yoksa. Ayrıca yine vitamin eksikliklerinizi tamamlamanız lazım. Eğer vitamin eksikliğiniz varsa, özellikle D vitamini, yine C vitamini günlük olarak alınabilir. A vitaminini vitamin olarak, tablet olarak ya da ilaç olarak değil de daha önceki bir videomda bahsetmiş olduğum gıdaları tüketerek, özellikle renkli sebze meyvelerden havuç, brokoli, ıspanak, portakal gibi, orada çok detaylı bahsetmiştim. Yine yağlı balık, yoğurt, yumurta, süt, süt ürünleri, peynir gibi gıdalardan bu A vitaminini mutlaka desteklemeniz gerekiyor. Çünkü Çin'de yayılmış olan beyaz akciğer zatürresinin en çok görülmesi sebebinin çocuklar arasındaki A vitamini eksikliği olduğunu yine daha önce bahsetmiştim. O yüzden A vitamini seviyesi Batı ülkelerinde, bizim de dahil olduğumuz Batı ülkelerinde çok fazla görülmese de bunu destekleyerek bu gıdalarla kendinizi enfeksiyonlara karşı koruyabilirsiniz. Çünkü A vitaminin enfeksiyondan koruyucu bir etkisi olduğu kesin. Yine D vitamini, B12 vitamini eksiğiniz varsa mutlaka bunları da takviye edebilirsiniz. Şimdi öksürükten biraz bahsetmek istiyorum. Kronik öksürük 3 haftadan daha uzun süren öksürüğe kronik öksürük deniyor. 3 haftadan daha azsa akut öksürük deniyor. Akut öksürük demek yeni başlayan bir öksürük demek. Kronik öksürüklerin uzun süredir var olması önemli. 3 haftadan uzun sürmesi önemli. Genellikle bunun 3 ana sebebi var. Pek çok sebebi var fakat en çok 3 ana sebebi var. Bir tanesi üst solunum yolu enfeksiyonu, viral enfeksiyon oluşması. Yine postnazal akıntı dediğimiz geniz akıntısıyla birlikte giden bir daha çok enfeksiyon sonrası ortaya çıkan bir durum.
Bir de gastrointestinal gastroözofagel reflü dediğimiz, yani reflü hastalığı, mide içeriğinin geriye doğru kaçması. Bugünlerde görülen öksürük tabii ki viral enfeksiyona bağlı oluşan ve aynı zamanda postnazal akıntıya bağlı oluşan bir öksürük. Bu yüzden viral enfeksiyonlardan uzak durmak için önlemlerinizi alacaksınız. Postnazal akıntı ortaya çıktığında da yapmanız gereken şey şu: postnazal akıntıda üst solunum yolundaki öksürük merkezleri uyarılıyor. Bu şekilde uyarıldıktan sonra kronik bir öksürük ortaya çıkıyor. Akıntıyı azaltmak için özellikle gece yatarken mutlaka başınızın yüksek olması gerekiyor. Odanızın havalandırılması gerekiyor ve aynı zamanda kettle kaynatarak nemlendirilmesi gerekiyor. Özellikle kış mevsimlerinde kaloriferlerin odayı kurutmasından dolayı bu çok önemli bir şey. Burnun tuzlu su spreyleriyle mutlaka yıkanması gerekiyor. Çünkü burun içi mukozası ödemleri, şişlikleri tuzlu su spreyleriyle bir nebze de olsa rahatlayacağından dolayı öksürüğe biraz daha rahatlama getirebilirsiniz. Zencefil çayı içebilirsiniz. Bir maniniz yoksa özellikle taze zencefil içine bal katarak kullanabilirsiniz. Bunu kullanamıyorsanız sıcak sütün içine bal katarak kullanabilirsiniz. Yine balın da özellikle öksürüklere karşı koruyucu bir etkisi olduğu söylenebilir ya da azaltıcı bir etkisi olduğu söylenebilir. Asitli yiyeceklerden uzak durmanız gerekiyor. Sütten mümkün olduğu kadar uzak durmanız gerekiyor. Gece yatmadan önce mümkün olduğu kadar midenizin boş olması gerekiyor. Ayrıca doktorunuzun vermiş olduğu ilaçları tabii ki kullanmanız gerekiyor. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hepinize yeni bir yıl diliyorum. Mutluluk, sağlık sizinle olsun.